Roots to your roots in the air folina. Unjalo folina school na simila uzile ayaziti challenge na uyazi na fatiga futhi yo ayiti fake la ndoni ke abona uzobuza umnungu khane igama futhi kuba ngoba la ihoya la mthetho ngitishana namela futhi awona le meeting ngayapha oyile nokuzothola iphone yami lo amanje afuneka ngenze meeting ye convocation yamadombolo amadombolo ukwazi udriver obese sawe yenzela azothola iphone ongafuni onqonqa ngunyoko okay apa kabagona ngapha semva wakho hayi basuka namhlanje namhlanje ambukelela wonke utaba emhlalini kuba kwabakho i-complication yamadombolo sibaxelela Usatitha khona kuthiwa i-community eyamadombolo yabo eyemithini yabo awuvile njani ubanoScar mangitshilayo ubanoClass Act man driver amadombolo Tastizo hayi nayala light thi masivele amadombolo phika nene phi ezaza lo like namandazi kuphela wethu nawe zazi namandazi nathi abantu siyayazi bonke malapha ngusinikiliki okanye ngusinikiliki usisecurity esintsha salapha wakaka engenayo apha ikhuba imali angayenzi loo nto gqotha apha magama lakho sinikiliki okay wakaka engenayo apha okay nababiza Hayi aba banenhloko enkulu bavele obhunzi ngaphandle benze njani bona uqala kwabethela wey uba igala wey uyamgqotha kaloko babize khona la meja nehana ngaphezulu kwale wey Batali siyangicela apha aba banehlanga ezikhulu nobhonsi yabazi ke bona basokolisa babetha ayasoyikise betini uthini mfanele kanje lona uzawungena kanjani apha Mbona usile namhlanje hayi sayithini leto
madoda makuze 1 by 1 kaloku abanye bamabepha kaloku inetwork egeyithini yaphela madoda kaloku umejarishe apha Okay mfana awuse manje isawani umejarishe ntoni izinyawo nentloko isile ke ngoku yalinga hayi lesikesi hayi umuntu kwa samani mfana imali irano ngena ma change ubhatala la na akho change hayibo